Mnakethu ngikutshela iqiniso ungahamba uliqethe ngeke umelane nengwenyama nengozi. Umelene naNkulunkulu direct. Na umelene nemprofeti umelene naNkulunkulu direct. Utangitshela ukuthi abantu eSwatini bahlupheka eSwatini eSouth Africa kude labalala emikhukhwini. Umuntu lo ngumfana kaNkulunkulu. Liqiniso leliphelele Jesu losezulwini akayingenela ipolitiki. Waze wangenela ipolitiki so uyadilwela. Lempi ayisesi yaNkulunkulu sengeyakho. Once umntwana nakadelwe ekhaya waze waqala kubona babakhe ukuthi akalungi noma mama kwakhe akalungi. Phuma kuleli khaya ulishiye. Akusilo lakho alikufanele utazukhiphe netimphakata la ekhaya utazukhiphe netimfihlo letingakhishwa la ekhaya. Live bazalwane, live kube kude amasiko noma ngaba khona kukholwa kodwa nakude amasiko ngeke kube live lento le. That's why nina bosindisiwe nanifuna kubona umuntu losindisiwe nifuna kumbona ngamasudu angazagqokela ihiya selihede. Ebazalwane bungcwele into lekhona le pure net inkinga yethu asifuni kwathi liqiniso nelibhayibheli kasilifunzi sigcina ngekutshelwa abantu. Ukhona muphi uNkulunkulu lasolivukela mbuso uhleti la ngendeka ngithi akunikelwe uphikisane nami la ngekhathi ngendeka ngithi akwentiwe lokuphikisane nami la ngekhathi. Unani kuphuma lo uyofuna lo utawuvumelana naye kulolo kufunwa nguwe. Kube libhayibheli ngasiya lifunza mbamba ngabe kude lophuyile lamhlabeni ngabe kude loswele lamhlabeni. Manje problem yethu sinanakulokuthiwa ngumbango asifuni kulalela liphimbo laNkulunkulu. Listen carefully, ngeke ulwe nemuntu lo ngumprofeti, ngeke ulwe nengosi yalelive.